Bɔ nu e na mi mɔ hwlekpɔn Ablaham tɔn lɛ, hwlekpɔn alɔkpa alɔkpa ɖe mɔ to ayigba Kenan tɔn ji fi e jlɔ do e hlan lɔ. Bɔ mi mɔ hwlekpɔn lɛ lɔ bo xia e bo yi nukɔn to mɛ, be mi lɛ vɛ sin ɖɔ vɔ. Na Sala, hwɛ ɖe ɖo ni hwɛ kpe wa ɖiɔ nyikɔ nɛ, hwɛ kpe wa ɖiɔ nyikɔ na Ablaham lɔsu. Ye ɖu ya nu susu tɔn gbawu. Bɔ mi lɛ vɛ sin ɖɔ be e ko vɔ. Xwe 90 wɛ Ablaham ɖo cobɔ wa ji Izaaki. Hwenu e na e ka ji Izaaki lɔ, bɔ e bɛ vi tɔn bɔ ya jɛ tin, mi lɛ vɛ sin ɖɔ be e ko fo, ati xogbe kpo to te. E do xia ɖɔ mɔ hɔngbo ɖe biɔ jɔ sin xwegbe, e ma mi aya yi hɔngbo lɔ ji. Aylo lɔ ɖiɖi. Aylo lɔ ma jlɔ. E ɖiɖi. Ose flinflin lɛ ɖe ji. E sɔ ɖo dodoklido. A na to dodoklido mɛ gbɔn, bo na to aga xɛ, bo na ayi ɖiɖi, bo na to ayi jɛ, bo na fifɔn. Eyin mɛ ɖe ja bɔ ma fɔn be ɔ, e ci ni ɛ. E ma gan yi hɔngbo lɔ ji. Ovi ɖe ma fa e do ji lɔ bɔ e ɖo nukun kaka na azan susu lɔ. Ovi lɔ nɛ ye sɔ ɖɔ ɖɔ mɔ ye ni ze vi lɔ do asanvɔ nɛ mi. Sala ma gan se. Ablaham ma gan ɖike bɔ Sala ɖe ko nu din ni sɔ vi avi. E ma gan ɖɔ nɛ. Nu e sɔgan ɖɔ kpɔn e ɖɔ ɖɔ mɔ emi jɛ nɛ yi sanvɔ. Bɔ ye bla na ke. Bɔ ye lɔ mɛ do ɖe lɛ, mɛmɛsi etɔn lɛ ɖɔ eya, bɔ ye wla lo. Bɔ fi ɖe jɔ e do hlan lɔ, e jɛ wezun hɔn gbɔn fi lɔ ji, e jɛ fi lɔ nyɛ. Jɔ yi lɔ bɔ e siɔ, e ɖɔ ovi sunnu towe lɔ, ovi sunnu towe ɖokpo akan lɔ. E na yi vi lɔ bo na do sanvɔ nɛ mi to Morija to mɛ. To so ehe mi na do xiɛ ji, e na yi do na avɔ nuyina mi mɛ. E na mɛ ovi lɔ to agba avɔ nuyina tɔn ji. Ovi ɖe ɖo xwe 100, ovi kpagbe tɔn bo do ji lɔ wɛ e biɔ ɖɔ ye ni ze bo do sanvɔ. Eyin mitɔn, mi na vi avi kaka dɛn kɔca. Ɖo mi ma nyɔ nu e jɔ na wa. Aya mitɔn ma mɔ wli. Na ma jo mi ɖe nɛ kpokpo wutu. Bo na lɛn nu kpɔn kaka. Bo na ɖɔ vi enɛ mi na se ya. Ɖe mi ɖo xwe 100 do ji lɔ. Oklunɔ ni gbɔ wo emi lɔsu. Emi lɔsu na gbɔ na ye mi ɖe sanvɔ lɔ na vi lɔ ni nɔ gbɛ. Xia mɛtɔn mɛtɔn ka wɛ. Xia enɛ ma to jɛgo. E wle vi lɔ. Bo ɖɔ na vi lɔ ɖɔ ni zɔn mi. Gbɛ fun afɔnnu flu. Blakpa na kɛtɛkɛtɛ tɔn. Bo yi mɛ awe sɔn azɔnwatɔ etɔn lɛ mɛ. Bo Izaaki kpo. Bɔ e zɛ nake bo bla nake lɛ bo sɛ nu do. Bɔ e wle lo. Ye zɔn na azan atɔn. Hwenu ɖe kpe azan atɔn wɛ e ze nukun do aga. Bɔ a mɔ oso lɔ, oso ɖe ji jɔ e ɖɔ nɛ ɖɔ mɔ e na yi vi lɔ do sanvɔ te lɔ, e mɔ oso lɔ hlan. Bɔ e yi so lɔ yi. Ovi lɔ wa kanbiɔ baba etɔn ɖɔ mɔ to wefɔ 7 mɛ. We lɔ sin afɔ 7 mɛ. E kan baba lɔ ɖɔ mɔ, e ɖɔ nake ka fi bɔ mi o lɛ kpo fi ma, ogbɔ ɖe a do na sanvɔ lɔ, fitɛ ogbɔ lɔ te? Ablaham ɖɔ hɛn ɖɔ, Jiwheyɛwhe na na mi ogbɔ lɔ. E ka ɖɔ mɔ wɔ na bla mi te, wɔ na hu mi te. E se tonu kaka jɛ flɛn, bo yɛ ɖɔ mɔ, emi na fɛn ta lɛ nya mɔ, e mɛ Jiwheyɛwhe ɖɔ emi ni yi do sanvɔ ya. Bɔ ye jɛ fi lɔ. To afɔ 8 mɛ, Ablaham ɖɔ ɖɔ mɔ, Jiwheyɛwhe na na mi nu he mi na do sanvɔ lɔ, Jiwheyɛwhe na na nu lɔ mi. Nake bo ga alɔ mɛ, mi o vlɛn. Bɔ nu e na jɛ nake ji bɔ na mɔ mi o mɔ na ya yi blewun, nu lɛ kpo sin afɔ, e sɔgbe. Bɔ e to zɔnlin zin, ja, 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 ye jɛ yi. Hwenu ye jɛ fi lɔ, e ɖu agba. Hwenu ye jɛ fi lɔ, e ɖu agba lɔ, bo gla nake lɔ ɖe do ɖe ji. Ye ɖe nɔ jan nake ɖe do ɖe ji, bɔ e nɔ ɖo cɛncɛn. Bɔ e jan nake lɔ lɛ, bɔ nu lɛ kpo ɖ'ayi. Hwenu e basi enɛ vɔ, e wle Izaaki do nake ɖe jan lɔ ji. Flɛn vi lɔ wa nyɔ ɖɔ mɔ, ogbɔ ɖe e na hu lɔ, emi lɛ wɛ gbɔ lɔ. E wle, bo blɛ tantan. E ɖu alɔ jagɔ vi lɔ go, do bla ɖe ma sɔ sɔgan hun aka, e ma na srɔ na godo kabi hlan nukɔn, kabi aɖusi amiɔn, bo blɛ tantan. Bɔ angɛli Jiwheyɛwhe tɔn nɔ la bo kpɔn hlan din, ye to ayiha etɔn mɛ lɔ kpɔn hlan din ɖɔ etɛ na wa e te ya. E to xɛblɛ ba e wɛ ya, kabi lɔ wɛ na wa e te. E ka jo do na hu vi lɔ tro, na hu yɛ te. Nu e Jiwheyɛwhe ɖɔ nɛ lɔ, lɔ na wa e te o. Flɛn nɔ nyɔ yi se nɔ te niɛ. Ye xwle kpɔn kaka wa jɛ ohun. E siɛn gba o. Mɛ ya ma gan yi. Mɛ su ma gan ba yi. Mɔ Ablaham lɔ jɛn gan ba yi. Wɔ zɔn do yi lɔ. Wɔ jɛn sɔgan basi mɛ. Ye xwle kpɔn kaka jɛ ohun. Jiwheyɛwhe mɔ nɔ ɖu olan. E mɔ nɔ nu ohun. Ṣùgbọ́n e biɔ vi lɔ na avɔ, na do tɛnkpɔn, bɔ nu lɛ sɔ tin to xia ɖe mɛ. Ṣùgbọ́n xia lɔ ma tɔn wa gbangba fi, bɔ mi do sɔgan mɔ, mi ma mɔ nu jɛ mɛ. Mi ma mɔ nu jɛ mɛ. Amɔ na Ablaham tɔn, nu e Jiwheyɛwhe zɔn mi lɔ, lɔ na ba mi ɖe. E wa ze ohi do aga, hwenu e blɛ vɔ. bo ze bo do nake lɔ ji. E wa ze hi do aga bo na flɛn. Ye ju e do hwɛ bɔ e ze hi lɔ do aga bɔ alɔ lɔ jɛ vi lɔ ji. Bɔ Oklunɔ Jiwheyɛwhe tɔn do alɔ lɔ te bɔ alɔ lɔ e gbɔ citrɔ lɔ. Alɔ ɖe ze do aga lɔ bo na flɛn lɔ, alɔ lɔ ma mɔ tan bo wa yi vi lɔ ji ba. Na huhlɔn nɔ Jiwheyɛwhe. E do alɔ lɔ te nɛ. Oklunɔ Jiwheyɛwhe tɔn do alɔ lɔ te. Ye mɔ ɖɔ e bayi kpo, ye xwle kpo, bo cɔ ɛ, bo nɔ godo nɛ, bo kpɔn ɛ tlintli, bo mɔ ɖɔ ɖɔ mɔ e wa nu e Jiwheyɛwhe ɖɔ lɔ, bɔ fi e wa jɛ yi lɔ, e na wa lɔ kpokpo lɛ kpo etɔn, bɔ alɔ to aga, bɔ hi lɔ e jɛ yi ta na vi lɔ, bɔ e mɔ ɖɔ mɔ huhlɔn etɔn ɖe to lanmɛ nɛ lɛ ko wle ohi lɔ hɛn bo jɛ na yi fɛn ta na ovi lɔ. Wɛ ye do alɔ te, ye do alɔ lɔ te. Na huhlɔnnɔ wɛ Jiwheyɛwhe. Wɔ lokpo wa kan ni lanmɛ to mɛɖe vɛ kabi mɛɖe ɖo nuɖe to ani mɛ fiɖe, wɔ lokpo wa kan nyɔ aliho lɔ. Ɖe kpo lɛ to ayigba ji lɛ, nuyɔnɛn ɖe na gbɛtɔ lɛ, ɖo wɔ nyɔ ɖe to gbɛtɔ gbɔn. E nyɔ fi kan lɔ lɛ kpo kpli do, bo nyɔ fi huhlɔn gbɛtɔ tɔn te. E do alɔ huhlɔn tɔn go, bɔ alɔ lɔ ma gan wa do, e ma sɔ gan yi aga. Wɛ angɛli lɔ do dahwa ylɔ ɛ. Bɔ e ɖɔ dinvi wɛ emi yɔnɛn ɖɔ yiwanna Jiwheyɛwhe nugbo nugbo. Donc xwlekpɔn kplankplan ɖe to mɔ miɔn kplankplan ɖe mɛ e to gbingbɔn nɛ lɛ ɖ'ayi. Enɛ lɔ mɔ kpe. Ehe lɔ wɛ wa yin ɖaxo ɖe mɛ e na mɔ ɛ wle te lɔ. Ovi e nɔ awufiɛsa, e nɔ awufiɛsa mɛ na tan nɛbi ɖe bo do din vi kpagbe tɔn lɔ kaka bɔ ya wa. Ovi lɔ e sɔ ɖɔ mɔ e yi do sanvɔ. Fi ɖe xo lɔ e siɛn te nɛ, e do ya ɖɔ mɛ ya mɔ nɔ biɔ xwegbe do Jiwheyɛwhe ji. E na tɛnkpɔn, bo na tɛnkpɔn, bo na sɔ vɔ ɛ xwlekpɔn, bo na wa kɔn ɛ ɖ'ayi, bo na gba, bo na can. Wɛ zɔn welevo ɖɔ ɖɔ mɔ, e na ma ayihɔn do donu atɔn to jlɛ godo tɔn mɛ. Fi e ma do atɔn te, e ɖo awe to mɛ bo na ku gbidigbidi, bo na fiɔ ha ɖokpo, bo na ji akan, bo na ji afinfin. Wɛ owe Zekalia tɔn ɖɔ. Bɔ lokpo ɖe kpo lɔ, e ɖɔ e na hɛn wɛ gbɔn miɔn mɛ, bo na tɛnkpɔn ɖile e nɔ xwe fataka kpɔn ɖo, kpo sika kpo. E na gbɔn miɔn mɛ gli. Ni e ka se fataka do miɔn bo ɖe sɛ. Bon, e nɔ adɔn gbɔn vovo lɛ mɛ, mi nɔ mɔ ɖɔ jaja lɛ nɔ fiflɛ sɔn go. Ɛhɛn. E na jan, bo na jan, bo na sɔ vɔ jan. Mɛ ni Mawu ɖɔ to egbe ɖɔ emi yin Klistiana bo na ɖu nu to agban Jiwheyɛwhe tɔn mɛ blo. To xwlekpɔnzangbe lɔ, e ka nɔ nɔte gbangban, bo nɔ yɔnɛn ɖɔ Jiwheyɛwhe wɛ, Jiwheyɛwhe xwlekpɔn kaka jɛ oku. E nɔ nɔte gligli, bo mɔ nɔ fun ɖɔ. Na to xwlekpɔnzangbe, nu e lɛ do hugan microchip wɛ. Nu e to ayiha towe mɛ lɛ kpo lɛ kpo e na tɔn bɔ a na ɖɔ bɔ e na se bo na yɔn gbɛtɔ alɔkpa ɖe a yin bo na mɔ to do ɖo we alɔkpa ɖe ji e jɛ yi ni ze we do. E na ɖo we do mɔ. Shigba na dawe tɔn mɛ mɔ, ye xwlekpɔn ka jɛ ohun. Nu e gbɛtɔ ma sɔgan fɔn bo basi wɛ e biɔ ɛ. Bɔ e hodo gbe lɔ. Bɔ a ze hi daga. Ni ma ɖo hi etɔn te, e na fɛn taka na vi lɔ. Taka etɔn na fɛn wɛ te. Wɛ zɔn bɔ e ɖo alɔ etɔn te. Wɛ angɛli lɔ do ylɔ ɛ, bo ɖɔ hɛn ɖɔ mɔ, Ablaham, Ablaham, bɔ e siɔ, e ɖɔ nyɛ tin to fi. Hwenɛnu huhlɔn ɖe yin gbɛtɔ huhlɔn lɛ kpo yɔ. Huhlɔn asun sinsin huhlɔn ɖe tin to e ji, e yɔ, kan etɔn lɛ kpo yɔ. Bɔ ohi lɔ wa to ɖe kpe to alɔ etɔn mɛ. Angɛli lɔ e mɔ ɖɔ e wa nu lɔ kpo. Ye ju e do kaka bo kun kpe kaka bɔ bo mɔ ɖɔ mɔ e wa nu lɔ kpatakpata lo. Wɛ ylɔ ɛ, e ɖɔ a ɖe alɔ towe do ovi lɔ ji blo. Diɛ mi yɔn ɖɔ mɔ a yiwanna Jiwheyɛwhe towe. Ma sɔ tindo bu ɖisi etɔn. Bɔ nuɖe kpekpe ɖe zɔn we lɔ ya nɔ wa. Wɛ Ablaham do ze nukun etɔn lɛ do aga, bo kpɔn godo, hwenu angɛli lɔ ɖɔ xo nɛ vɔ. E ɖɔ ni lɛkɔ kpɔn godo, e na mɔ agbo ɖe na do san avɔ lɔ. Hwenu e sɔ lɛ godo e mɔ agbo lɔ to aɖusi lɔ etɔn mɛ. E yi bo yi ze agbo lɔ, bo wa yi agbo lɔ do na avɔnina to vi lɔ sin tɛnmɛ. E do hia ɖɔ mɔ to jlɛ xwlekpɔn tɔn nugbe, ni mi sɔgan se tonu na ogbe Jiwheyɛwhe tɔn, e na yin nuɖe do ɖiɔ nuɖe. E na yin nuɖe do ɖiɔ nuɖe bɔ ya jɛ na wa. Shigba ni ma nɔte to xwlekpɔn mɛ, to xwlekpɔn sin azangbe, bo nɔte gbanwu, bo sisɔ sisɔ, e ma hɛn ɖagbe ɖe wa na alindɔn mitɔn. Angɛli lɔ sɔ vɔ ylɔ hwlawetɔ, bo sɔ ɖɔ hɛn ɖɔ mɔ, nyɛ yi ɖe titi do xwle na we, e to xo ɖɔ to yin Oklunɔ tɔn mɛ, to yin Jiwheyɛwhe tɔn mɛ. Ɖɔ emi yi yinkɔ emitɔn do xwle nɛ, yinkɔ he mɛ Mawu e mɔ ma ɖo tɛnmɛ te, yinkɔ he mɛ lalo mɔ nɔ, yinkɔ he gɔ na hinhɔn kpo huhlɔn kpo ɖɔbobasi kpo, na kpagbe ɖe Jiwheyɛwhe do, e ma nɔ ma wɛ. Ɖɔ a ma gbɛ visunnu towe lokpo akan. Nu e yin ojlo nukun towe tɔn lokpo akan ɖe to ayigba ji bɔ nukun towe to kpinkpɔn lɔ, Jiwheyɛwhe biɔ ɖɔ a ni ze nɛ mi, bɔ a ze jo, a ma hwlɛn do emi. E ɖɔ to dido na mɛ mɛ, emi na do nɛ kaka, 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 do na ma ɖo kpodo. Mi lɔsu ma mɔ ɖɔ to egbe ni cɔ ko ya ɖɔ mɔ, ye ni ni awa ni zlɔn yi Ablaham kɔn. Mɛ tata lɛ nɔ yin Ablaham vɛ da zɔn ya wa. Ablaham sin vikun ɖe mlɔ to gangbɛ xo kpe ciɔ xumɛ ciɔ xumɛ. Bɛ ɖɔ mama lɛ bla sɔnu, bla to gangbɛ xo kpe to fi e ciɔ ku te. Bɔ nu lɛ kpo nɔ flu do kpɔ mɔ. Mɔ évangéliste mɛxo lɛ to fi ɖe ma jɛ ni mɔ ye te. E kpɔ to lɔ mɛ mɔ. Ko si gbɛ ɖe mɛ ma te. Kle gbɛ wɛ ya, ozan gbɛ wɛ ya, ko si fi mɔ mɔ ye te. E do xia ɖɔ jɔ ma tin to mɛ enɛ lɛ mɛ. Ablaham tɔn ma yin mɔ. E nɔte, e ma nɔ dan kpe, e ma nɔ din nu kpe. Ɖɔ e na do din eɖe tɔn hugan Jiwheyɛwhe, e ma din eɖe tɔn hugan Jiwheyɛwhe tɔn. Ṣugba e din Jiwheyɛwhe tɔn hugan kpokpo lɛ kpo. Wɛ zɔn bɔ to fi e ze yinkɔ lɔ bo ze do go. Wɛ kpo e na ka yɔn ɖɔ mɔ a nɔ yin Johanu to ayigba ji, azɔn wa kaka wɛ kpo yinkɔ towe do sɔgan tɔn to ogbɛ sin owe mɛ. Donc enɛ lɔ wɛ jɛ ɖɔ Klistiani lɛ nɔ kanbiɔ yeɖe lɛ to hwelɛkponu ɖɔ yinkɔ emitɔn biɔ ogbɛ sin wema mɛ ya? Xomɛ ɖagbe, nugbo wa, ɖagbe wa, kpo sisi kpo, kpo sɔsɔ kpo, kpo ɖiɖiɖi kpo. E ma yin ɖɔ mɔ a na to enɛ lɛ basi, a na gbɔn godo, a na hɛn mɛ lɛ gble, yɛ jan wɛ, yɛ jan wɛ. To hwelɛkponu, e ma yin mɔ, a na gɔ biɔ ɖewe mɛ, bo na jo xo do ɖesɛ ylando tɔn, bo na vo to ɖewe mɛ, bɔ nu e jɔ ɖɔ a ni basi, lɔ a ni basi. E ɖi mɛ e ɖɔ na ɖɔ mɔ, e ni bougie ɖokpo do xo ɖɛ, e ni susu agbaza na, e ni mɔ wɛn do atɔn, bo ze dlan nu kan ma. E do sɔgan ɖe xia zivu tɔn he tin to e go sɛ, xia Mawu tɔn he tin to e ji. E xo ɖɛ lɔ bo sɔ agbaza bo ze bougie lɔ dlan mɔ wɛn do atɔn. E se to na gbe lɔ ni e ya. Fi mi na bɛ sɔn hwɛ ni e. Gamɛ ya ɖɔ mɔ jɛ o gba ma. Mɛnu yɛ yin mɔ ɖɔ jɛ o gba ma. E gbɔn ganji bɔ angɛli Jiwheyɛwhe tɔn ɖɔ mɔ xia lɛ ɖie mɔ. E ni ɖe xia lɔ sɛ sɔn mɛ lɔ go ma. A ɖo na bayi xia lɔ ma, bo na do yin mɛ se tonu ma. A ka bayi xia lɔ gba, a vɛ toli. Wɛ zɔn bɔ gbɛtɔ lɛ ni lɛ gɔ biɔ yeɖe mɛ. Nyɛ do sɔgan ɖu ale to Jiwheyɛwhe mɛ. Nɛ tɛ tu hwɛ kpo gbɛtɔ na ɖu ale to Jiwheyɛwhe mɛ. E ɖo azɔn susu. Azɔn ɖe ɖo lɛ wuli mɔ nɔ fi Ablaham gbɔn alɔkpa kpa lɛ ya ɖe ɖu yi lɛ. Sala ye ma yi ɖo hwla we ji ya. Ahwan ye ma fɔn do e ji ya. Etɛ wa ma kpo. E gbɔn enɛ lɛ kpo mɛ. Bo wa nɔte. Bɔ jlɛ lɔ sɔ wa. Ye sɔ wa ze dona lɔ nɛ, wɛ yin vi ɖokpo akan lɔ, ɖe na hɛn hwɛndo etɔn lɔ, ovi lɔ ni jɔ sɔ biɔ ɖɔ, ye sɔ yi do sanvɔ nɛ, e sɔ ze vi lɔ kpo xomɛ ɖokpo kpo, bo sɔ ja avɔ lɔ san gbe. Ma yin ɖɔ jɔ sɔ ɖɔ emi ɖe, emi ɖie, nu e na do te, e na hu Izaki dlan flɛn, vi e nɔte kpɔn ka na xwe 100. Wɛ zɔn ye gɔ biɔ Jiwheyɛwhe mɛ. Bɔ to egbe, mɛ atɔn wɛ to kunnuɖe to olɔn mɛ, Otɔ, Ovi, Gbigbɔ Wiwe. Ɖagbe wɛ. Bɔ ni mi na ɖɔ to ayigba, onu atɔn sɔ to kunnuɖe to ayigba. Ɛhɛn, ohun, osin, gbigbɔ. Ɖagbe wɛ. Amɔ, mɛ atɔn to kunnuɖe to olɔn mɛ lɔ, bɔ e ɖɔ Otɔ, Ovi, Gbigbɔ Wiwe lɔ, to egbe ji, mi nɔ se Jiwheyɛwhe Ablaham tɔn, Izaki tɔn, Jakɔbu tɔn. E do xia ɖɔ mɔ, Ablaham biɔ Jiwheyɛwhe mɛ yi nukɔn blebu. Bɔ e ze xia etɔn bo ze do ayigba ehe go. Bɔ e na to te dɛnsɔ le ayigba lɔ na nɔte dɛnsɔ. Yinkɔ etɔn na to te to ayigba ji zɔn mi kaka do yi. Bɔ to egbe, eyin ɖɔ mɔ, mi lɛ na sɛ biɔ Jiwheyɛwhe mɛ to egbe, adavo e gbɔn Ablaham mɛ hwɛ kpo do sɔgan mɔ Jiwheyɛwhe kpikpe lɔ. Yɛ wɔ ɖɔ tɔn ma gan tin wɔ na ɖɔ yɛ to egbe, ɖɔ mɔ, e ma nyɔ Ablaham. Be n ɖevo na ɖɔ nɛ ɖe nɛ. E hɛn ɖevo wa. Bɔ e na ɖɔ bɔ mi na se. Bo na kan we ewɔ tɔn do vo, e na ba Bibli tɔn do vo, e na yin. Ni a gbɛ ayigbe. Ye jɔ ayihɔn lɔ blebu do alɔ etɔn mɛ ɖɔ mɛɖekpe ɖe na yin Klistiana. Ye na nylɔ ɛ do tɔ mɛ, bo na yi xia do e go, bo na gɔ ɛ biɔ okun Izaki tɔn mɛ. Ablaham wɛ ma. Jiwheyɛwhe Ablaham tɔn, Izaki tɔn, kpo Jakɔbu kpo, alɛnu magble magble ɖe, e na nɔte kaka do yi. Dɛnsɔ le olɔn na nɔte dɛnsɔ. Alɔnu magble magble ɖe wɛ enɛ wɛ e basi hɛ wa. Enɛ tɛ wutu, ye hun ali lɔ bo kpɔn ɖe ŋa biɔ mɛ ya. Ali lɔ ma ka nyɔ kpɔn. E so, e ɖo so, e ɖo dodo klido. E ɖiɖi. E mɛ mi aya e gbɔn ji bo nɔte. Avivɔ do e ji. Ohwe, e hun do e ji. E ohwe ka hun do oso ji. Bɔ a ɖe afɔ ɖe awe ne ɖo anyi ɖe atɔntɔ. Angbɛ. Ɖɔ mɛ to afɔvɔ ye ze do oso ji. Wɛ zɔn bɔ Ablaham do biɔ Jiwheyɛwhe mɛ. Ji mi na gɔ ayi godo kpɛɖe. Bo na kpɔn nu e wewe ɖɔ gbɔn dali tɔn. Genèse chapitre 22, verset 1. E sɔ wa jɔ to nu he lɛ godo wɛ Jiwheyɛwhe tɛn Ablaham kpɔn, bo ɖɔ hlan ɛn ɖɔ mɔ, Ablaham, ewɔ sɔ ɖɔ mɔ, nyɛ tin to fi. E sɔ ɖɔ mɔ, yi visunnu towe lo, ye ɖɔ Izaki, visunnu towe ɖokpo akan lɔ, he hiɛ yiwanna, bo yi ayigba Molia tɔn ji, bo yi do sanvɔ nunina mimɛ tɔn ɖe to finɛ. Hwenuena vi lɔ ko wɛn bɔ e ko bɛ tɔn bo gbɔ ba nyi lɛ kpo to e go, bɔ nyi ɖɛkpɛvu fan ɖe hwɛn ja bɔ e to kpinkpɔn. bɔ e to akpajlɛ otɔ etɔn Ablaham tɔn mɛ, e ɖɔ ni ze bo do sanvɔ. Mli ma ya mɛ hun blɔ jɛ. E zɔn ɖɔ mɔ, ye ni wlan yinkɔ mitɔn do owe ogbɛ tɔn mɛ. Ye ni yi owetin sika tɔn, bo do kan yinkɔ mitɔn do owe ogbɛ tɔn mɛ. E ma yin hun, hwɛ kpo yinkɔ towe na biɔ owe ogbɛ tɔn mɛ. Azɔn lɛ wɛ na mɔ to alɔ tɔn mɛ hwɛ ma. E lɔ yin visunnu etɔn ɖokpo akan. Mɛnu wɛ yin visunnu ɖokpo akan? To Jean 3, verset 16 lɔ. Lɔ, Jiwheyɛwhe ɖɔ hɛn ɖɔ mɔ, yi ovisunnu towe ɖokpo akan, mɛ ɖokpo akan nɔ yin mɔ, fi mi je yin ɔ. Jesu wɛ nɔ yin mɔ, zɔn mi. Na Jiwheyɛwhe yiwanna ayihɔn sɔmɔ, bɔ e yi ovi etɔn ɖetɔn etɔn ɖokpo akan na mɛ, na mɛɖekpekpe he yi se ma na do dɔn, shigba ni do tindo ogbɛ maɖopodo. Jesu wɛ nɔ yin visunnu ɖokpo akan, e wa jɔ vi to akɔn na Ablaham to kpɛsɛkpɛsɛ mɛ. Tumɔ lɔ kpɔ nya nɛ. E wa jɔ vi to akɔn nɛ. E wa olo, e wa kan xo biɔ. Ewɔ e nɔ ylɔ ɖɔ ovisunnu alavɔnɔ. Ewɔ lɔ wɛ e nɔ ylɔ ɖɔ ovisunnu ɖetɔn ɖokpo akan, e ma kpe awe kaka jɛ egbe. Etɛ wɛ yinkɔ enɛ wa din to Ablaham sin akɔn mɛ? E se tonu kaka bɔ Jiwheyɛwhe wa jɔ vi to akɔn nɛ. E se tonu bɔ Jiwheyɛwhe wa ze ɖe jo nɛ blebu te. Ba ze xia to wo ze do vi lɔ go. Ɖɔ ehe ɔ, emi yi ehe nɛ. Di emi lɔsu titi. Visunnu ɖokpo akan. Wɛ zɔn bɔ hwɛkpo ye ji vi lɔ ye jɛ tukla susu. Na mɛ e ja enɛ, e ma yin gbɛtɔ. Mɛ ɖe na wa enɛ, bɔ e na ze jo na Ablaham enɛ. E ma yin vi kpowun nɛ. Oxia ɖaxo gbo nɔ ɖe wɛ be. E ze xia do go wɛ be. Wɛ e do so e do tɛnkpɔn to ka mɛ to go mɛ. Hwenu vi lɔ wa lo e ɖɔ, ye wa ɖɔ ɖɔ mɔ ni ze ovisunnu etɔn ɖetɔn ɖokpo akan. Yi ovisunnu towe ɖetɔn ɖokpo akan. Mɛ ɖokpo akan ka nɔ yin mɔ. Bɔ e ze bo wla lo. Shigba hwenu mi a gɔ biɔ godo. 1 Jean 4, 9, 10. Ehe mɛ wɛ ye do wanyi Jiwheyɛwhe tɔn xia te hlan mi. Na Jiwheyɛwhe do ovi etɔn ɖetɔn ɖokpo akan. Fɔlɔ sɔ gɔtɔn. Lɔ hlan ayihɔn he mɛ. Na mi ni do nɔ gbɛ gbɔn ewɔ mɛ. Ehe mɛ wɛ wanyi Jiwheyɛwhe tɔn te. E kpe, e kpe. Xlɔ ni. Xlɔ e sɔ gɔtɔn. Visunnu ɖetɔn ɖokpo akan Jiwheyɛwhe tɔn. Wɛ wa dla Sala kpɔn. Bɔ ye ze oxia etɔn do ovi he Ablaham ji ya kaka bɔ wa ji to xwe 100 lɔ mɛ, ye wa ze xia bo ze do go. Donc, nu ɖaxo kpete ɖe nɔ wɛ mɔ ɖevo do gɔ, wɛ yin mɛ e ja akɔn Ablaham tɔn mɛ. Wɛ zɔn kpɔ e do tɛnkpɔn to gbɛ susu ji, to aɖusi ati amiɔn. Bɔ a mɔ ɖɔ mɔ, e jɛ xɛ, ye ze do na bo ze jo nɛ. Ogan xo, ye ɖɔ bɔn, oxo vi lɔ sin hun, na klan ayigba do ewe, bo bla vi lɔ bo ze wa. Hébreux 11, 17, 19. Wɛ nu e jɔ enɛ lɔ, e sɔ jlo na e gɔn lɔ jo na Jiwheyɛwhe bo ze wa daga. Gbɔn yise dali, Ablaham, hwenu na ye xwle kpɔn, e yi Izaki do sanvɔ, ewɔ he sɔ yi okpagbe lɛ, yi ovi ɖetɔn etɔn ɖokpo akan lɔ do sanvɔ. Ehe xia ɖɔ mɔ, Jiwheyɛwhe tlɔ sɔgan fɔn ɛ do ogbɛ sɔn oshiɔ lɛ mɛ. E nyɔ ɛ ɖɔ mɔ, nu ɖe Jiwheyɛwhe biɔ lɔ, emi na wa nu lɔ jan wɛ. Na Jiwheyɛwhe ma nɔ biɔ nu bɔ e nɔ tɛ. E ma nɔ biɔ nu to xwe lɛ kpo gbe. E ma nɔ sɔ nɔ biɔ nu mɛ lɛ kpo. Mɛ kun awe lɛ lɛ wɛ a na mɔ bɔ Jiwheyɛwhe nɔ dli do ye ji, bo do nɔ jlo na biɔ nu to ye de. Ni e ka biɔ, wezun wɛ ze jo. Ni a ma ze jo be a hɛn ni vɔ a. Mɛ mɔnkɔtɔn ma ɖo ayigba ji fi. Ayigba lɔ etɔn wɛ blebu, kaka biɔ ayigba glɔ, biɔ oxu glɔ, aga, olɔn, jɛhɔn, agosɔ tɔn lɛ, ni jlo wɛ e nɔ wa, donc e ma nɔ biɔ nuɖe bɔ e nɔ tɛ. Ablaham klan ɛ do wiwe, klan do wiwe lɔ ni. E klan Jiwheyɛwhe tɔn do wiwe, bo ze nu ehe yin etɔn lɔ, bo ze jo nɛ. Amɔ, ye wa mɔ ɖɔ mɔ, xia ɖe mɛ vi lɔ wa wa gbɔn lɔ, to owe Jɛnɛsisi tɔn ta etɔn 15. N ye bɛ tɔn afɔ etɔn 9. Zɔn mi. Na Jiwheyɛwhe ma nɔ ɖɔ xo hwla we. Nu ɖe ɖɔ e na shɛ jan wɛ. Nu e sɔ ɖɔ e ni bayi lɔ e nɔ bayi, ye ma nɔ ɖe kpo, ye ma nɔ do e ji, a ma ɖo xu nɔ mɔnkɔtɔn. Avɔ ɖe na san, bɔ e na do ɖo ayigba lɔ te, bo na ɖiɔ ɛ sɔn xia ɖe mɛ biɔ xia ɖevo mɛ. Bɔ vi lɔ sin afɔ do sɔgan wa tɛ ji. Bɔ hun etɔn do sɔgan wa do ahwlɛn ayihɔn lɔ gan. Bɔ e na hu do nakɛ lɔ ji nugbo nugbo. Bɔ hun lɔ na do hwlɛn ayihɔn gan bɔ na gbɔ hwɛ to Jiwheyɛwhe kpo ayigba dinvie tɔn kpo shɛnshɛn. Bɔ sin gigɔ ma do gɔ wa va ayihɔn ɖevo ba. E ci avɔ lɔ san. Na nu shikɔ agbaza sa wɛ zɔn mi. E sɔ ɖɔ hlɛn ɖɔ mɔ, yi yinsinxwe oxwe 3 mɛ tɔn ɖe wa de, kpo gbɛgbɛ asixwe oxwe 3 mɛ tɔn ɖe kpo, kpo agbo oxwe 3 mɛ tɔn ɖe kpo, kpo akpe ɖokpo kpo, kpo ahwannɛvu ɖokpo kpo. E sɔ yi onu he lɛ kpo wa e de. E sɔ ma ye to shɛnshɛn, bo sɔ yi mima oɖe do oɖe ji, shigba e ma ma oxɛ lɛ gba. Nu shikɔ nɛ, e ma mɔ tɔn bo ma xɛ lɛ, ɖo wɔsu wɔ cu wɛ hu onyi lɔ, bo hu kanlin ɖe kpo lɔ lɛ, bo mɛ bo mɛ bo jɛ wu co. Mɛ ma ɖo na ɖa lɛ go, ne tɛ to yɛwhezɔn kpikpe wa wɛ e te to flɛn, yɛwhezɔn aku. Mɛ ma ɖo na gɔ alɔ ni kpali kpali. Adavo ɖɔ wɔ co sin alɔ e ɖo na ba nyi lɔ lɛ, wɔ ɖo azɔn ɖe lɛ tin bɔ nukɔntɔ co wɛ nɔ basi, mɛ mɔ nɔ basi xɛ. Ni e jo tɛn, nyɛ na ɖo na wa ɖu ahɔlu, nyɛ na ɖo alɔ wa ɖe zinvlu na sɔn, sɔn ɖagodo tɔn kaka biɔ afɔkpa xomɛ. Donc nu nyi mɛ ɖokpo kpo tɔn nyi mɛ bo na bo hɛn go. Ni nukɔntɔ na wa, e na wa, e ɖo na basi. To sinsɛn zan ɖe lɛ tin. Mɔ nɔ nukɔntɔ la ɖo na mɔ flɛn wɔ wɛ ɖo na wa azɔn lɔ. Amɔ ni e jo do, bɔ e nɔ jo do bɔ e nɔ sɛkpɔ. E ɖo na ɖu nu kpo zinvlu kpo do kpɔ ni ɛ. E ɖo na nu alɛ xɛ zinvlu ni ɛ. Ni to flɛn, mɛ ma ɖo na sɛkpɔ ɛ. Alɔ wu e lɔ, wɔ wɛ na gigo lɔ, wɔ wɛ na ba nyi lɔ, e lɔ lɛ ma kaka ɖe jɛ xɛ lɛ ji. Ama ɖe ma ze ɖe ɖe ji, ɖiɖe jɛ do xɛ lɔ. Nu shikɔ nɛ. Nu ma ka ɖo na shikɔ nɛ. Na flɛn wɛ na yi xia lɔ. Xia lɔ, blebute lɔ, azɔn lɔ, flɛn wɛ te nyɛ, wɔ ma ka nyɔ ɛ. Ɔ sun ma lɔ flɛn wɛ te. E ma wɛ na na wu wɛ ɖe. E ma na tɛn nu shikɔ. Nu wa shikɔ nɛ, e ma mɔ tɔn ma xa lɛ. Bɔ e jlo na do amlɔ de kɔn sɔn mi gbɛ ɖe. Oxɛ nusa tɔn lɛ. Bɔ Lɛgba wa wlo. Jɛte do oshiɔ lɛ ji. Bo ja na wa bɛ na wa yi avɔ lɔ. Lɛgba wa bo ja na wa yi avɔ ɖe jɔ na yi lɔ. Lɛgba na wo ne Lɛgba mɔ ɖɔ mɔ, e ci kpɛvi lɛ ba yi to mɛ. Zinvlu wa nɛ, e wa bo jlo na yi avɔ lɔ. Mawu ba yi. E fɔn bo nya ye sɛ sɔn kɔn. Abraham nya ye sɛ. E fɔn bo nya ye sɛ. Ganmɛ lɔ ka o yi. Hwenu na ohwe sɔ to ayi jɛ, amlɔyikanmɛ ɖe wa Abraham ji. Hwenu ɖe hwe wa to ayi jɛ, amlɔyikanmɛ ɖe wa e ji. Bo kpɔn. Bo kpɔn. Ahlinhɔn zinvlu gɔngɔn tɔn ɖe jɛ do e ji. Ewɔ sɔ ɖɔ na Abraham ɖɔ mɔ, nyɔnɛn dodo ɖɔ mɔ, okun towe na nyi washinu to ayigba he ma nyi yetɔn ji. E kpe. Zinvlu gbɔn nukɔn nɛ wa yi, e ma ka ɖo na yi mɔ. E do sigan su axɔ lɔ, okun tɔn nɛ ba yi 400 ans xwe 100 to ayigba ɖevo ji. E do sigan su axɔ lɔ. Donc hwenu ɖe wa ya bɔ e wa ɖe vi lɔ tɔn bɔ a jɛ nake kɔn, fi e na zɛ te, bo na yi do sanvɔ nugbo nugbo tɔn, hun tɔn na sa gbɔn ayigba na hwɛ gbɔ. To jɔ kpodo ayihɔn dinvie tɔn kpo shɛnshɛn. E ɖɔ ɖɔ e ma sɔ sɔgan yi mɔ. E na din hlan nukɔn. Bɔ zɔn Mose ɖɔ xo ɖɔ mɛ ɖevo ja. Mɛ enɛ wɛ na ɖe nu lɛ do vovo. E ze hlan nukɔn. Nuɖe zɔn bɔ hi ma do yi ta na Izaaki nɛ. Gigo lɔ hwe kpɛɖe, gigo lɔ ma kpe ba. E hwe kpɛvi, e hwe nu kpɛvi ɖe. Nu wɛ zɔn to egbe, Klistiani lɛ kpo ni nyɔnɛn ɖɔ, jɔ mɔ ɖɔ hwla wɛ. Nuɖe ɖɔ lɔ sin kpikpe ani ba yi. Mɛ nya ti se ta tɔn e yɔ wɛ. Sa yi kpɔn ɖe nyɔ ganji hwan kpɛ lɔ, ni bo kpe ta tɔn lɔ. Alɔ jɔ ose ɖe, bo ze ta lɔ kpo. Ɖe we klɔ nyɔ te ɖe. A ma mɔ lɔ kaka do tɔn ayigba ji. Yɛ. O tɛ kpɔn ko. Mi nɔ sɔgbe to nu nɔ lɛ mɛ, bo nɔ ba yi do kem kem, ni mɔ nu e ɖo yɛ yi, bo wle, bo wle, nya agun lɛ ji bɔ e jlo na do kpɛ jijɛ tɔn. Ni e kpo sɛ ɖokpo, e nɔ do sɛ ɖokpo te bo nɔ do kpɛ gbɔn yi agun lɔ ji. To Kutɔnu kanmɛ dɔn. Agun ɖaxo lɛ wɛ tin to Kutɔnu sin kanmɛ dɔn. Bɔ n wa to te bo jlo na yi kpɛ lɔ lɛ, n ko ɖɔ yɛ xo vɔ bo jlo na yi kpɛ xɛ. Ni mɔ bala ji ɖe bɛ wa la nɔ lɛ kpo ewu bo do cece bo do yɛ kpatakpata. Xomɛ ce hun to gbe lɔ gbe kaka n do trɔ flɛn. Ye mɔ yi ni ɛ. E jɛ mi ni mɔ yi, nu e mɛ sin, an la na lɔ, na ɖo acɔ na lɔ, bo na ze wa. Ni jɔ sɔ a biɔ, bo nɔ biɔ ɖi e biɔ e. Aa, ye ɖo na vɔn lɔ jla ɖo, bo na ze mimɛ tɔn wa nukɔn etɔn. Na nyi do sɔgan mɔ hia mimɛ lɔ. Donc to kpokpo lɛ kpo mɛ, hwɛxo lɔ ni ɛ. Ohun lɔ ma sɔgan lɛ ayihɔn lɔ wegba. Na e ɖɔ visunnu ɖe tɔn ɖokpo akan, bo sɔ do visunnu ɖe tɔn ɖokpo akan fi. E mi za wɛ lɛ bo jan do kpɔ, mi na mɔ ɖɔ nu ɖokpo lɔ wɛ. E wa wɛ to hia ɖe mɛ. Bo na do basi hwɛgbɔ lɔ. Shigba avɔ he jɛ ni san bɔ e na gbɔn avɔ lɔ sin hunzanmɛ do wa lɔ bo na jla nusu lɔ ɖo avɔ lɔ, ye jɛ avɔ lɔ san. E do ya ɖɔ jlɛ lɔ ma ko ma sɔ. E ɖɔ e na din hlan nukɔn. Wɛ zɔn Mose do wa dina lɔ do. Ni mi trɔ flɛn, mi na bɛ owe Jakɔbu tɔn mɛ. Ta etɔn 2, afɔ etɔn 21 kpo 23 kpo. Gbɔn azɔn dali ma wɛ ye su hwɛ na Ablaham otɔ mitɔn, hwenu na e yi ovi etɔn sunnu Izaki do sanvɔ to agba lɔ ji. Yɛ mɔ le yisenɔ. Ye su hwɛ nɛ bo gɔ biɔ jixwe yɛwhe mɛ bo ɖo yonu ayi nɛ bo ze ojan nɛ bɔ e sin ayi bo ayi do basi otɔ akɔta lɛ kpo tɔn nɛ tɛ wutu. E se ogbe lɔ bo fɔn do e ji. Bɔ nu e jɔ e ɖɔ ni wa lɔ, ye jo e do kaka bɔ e wa lɔ kpo. Mɛ nu e ɖi. E wa lɔ gan wɛ. O zɔn bɔ do ze nyikɔ lɔ bo ze do e go. Luc 1, verset 13. Shigba angɛli lɔ ɖɔ hlan ɛn ɖɔ mɔ, a ɖibu blo Zakali, na ye se oɖɛ towe, asi towe Elizabɛti na ji visunnu ɖe hlan we, hiɛ na sɔ ylɔ onyi etɔn ɖɔ Johanu. Mɛ enɛ wɔ ko nɔte kpɔn Jiwheyɛwhe bo kpo yɔn kpatakpata. E tɔn sɔ vɔ nylan. Na xo ɖekpe ɖe tɔn sɔn nujɔ tɔn mɛ, e ɖo na shɛ nylan. Shigba gbɛ lɔ tɔn do yi, hwenu ɖe wɔ ma yise, ye xo aglan nɛ bɔ e ma gan kɛ nu bo ɖɔ ka jɛ hwenu he e ji vi lɔ. Nɔvi sunnu, nɔvi nyɔnu to Jesu Klisti mɛ lɛ, jɔ na se ɖɛ nylan wɛ. Bo na basi ɔ kpan do sɔgan tɔn ayigba ji. Shigba jlɔ, zɔnlin towe ni jlɔ. A ɖu fi bo ɖu de blo. Cɛ na wa ɖagbe na wɛ, ɖagbe lɛ kpɔ alɔ etɔn ma. Wɔ sɔ wa bɔ a to xo ɖɔ, e ɖɔ nawe ɖe tin bo nyi asuciɔ si, bɔ e ka tindo hwɛ ɖe kpodo kɔmɛnu etɔn ɖe kpo, ye to ne hwlɛn, bɔ e yi avocat ɖe de. Hwɛdatɔ lɔ e ma ɖibu si jɔ, e ma ɖibu si gbɛtɔ, e nɔ da hwɛ tɔn tlɔlɔ wɛ. Bɔ hwɛdatɔ lɔ ma kɛ nu do go nɛ. E to e de ya fɔn na fɔn lɛ kaka kaka na xwe nibi ɖe. Hwɛdatɔ lɔ sɔ wa ɖɔ co, emi na ɖɔ hwɛ nawe tɔn bo na mɔtɛn to gan. Bɔ e basi hwɛdida, bɔ Jesu ɖɔ ɖɔ, mi se nu e hwɛdatɔ mawadodonɔ to ɖiɖɔ, be Jiwheyɛwhe ma na wa se oɖɛ omɛ etɔn lɛ tɔn bo ma na wa lɛblanu hlan ye ya, e na se ɖɛ yetɔn kplaun, bo na sɔ do nukun ɖagbe hia ye. Shogan hwenu vi gbɛtɔ tɔn na wa, be e na wa mɔ yise to ayigba ji? Hwɛ na xo ɖɛ na xo ɖokpo hwɛ hwɛ atɔn nɔ fi e yɔ lɔ de, a wlɛ lo ga. Jɛbu ni a nyɛ nyɛ. A yi can lɛ xɔ. Hwenɛnu a hɛn plan wɔ gble, bɔ a nɔ zinvlu mɛ, ma zɔn zinvlu mɛ kaka to biɔ yɔdo mɛ, bɔ e na jo do alɔ Lɛgba tɔn mɛ. Wɛ zɔn bɔ ogbe lɔ tɔn do mɛ ɖe vɛ sɔfa ji ɖɔ, ɖe mi na ze nɛ he mɛ sɔ nɔ da wa ylɔ mi, shigba ni e tɔn sɔn ayigba ji lɔ, ye ma nɔ mɔ ali o. Ye ko nɔ ɖu to agban awe mɛ. Mɛ ka ɖu to agban awe mɛ, wɛ na ɖu to agban zinvlu tɔn mɛ. Zan ko a ɖu nu to zinvlu mɛ. Ma sɔ agɔ a can ɖu to jɔ sin nukɔn. Ye ma yi nuɖuɖu enɛ wɔ. Ɖe a wa ɖu to jɔ mɛ wɔ, ye ma yi wɔ. Shigba ɖe a ɖu to zinvlu mɛ lɔ wɔ, wɔ nɔte to go we. A ma ka ɖu nu to agban awe mɛ nɛ. Bɔ yɔ ɖɔ yɔ gɛn mi. Eyin ye wa tɔn sɔn ayigba ji, ye ma nɔ mɔ tan na sɔn ka biɔ xwe lɔ gbe. Nɛ tɛ wutu, zɔnlin awe wɛ to afɔ na ye. Wɛ zɔn ɖe mi na ze nɛ xɔ, lokpo akan wɛ. Lokpo akan lɔ ɖie sɔ wa ye, zinvlu lɛ sɔ jɛ mɛ biɔ ji. Wɛ zɔn jɔ na nu fɔn afɔn, ma na nya zinvlu lɛ kpo sɛ sɔn agun sɔn lɔ tɔn mɛ. Mɛ na zɔn hɛ zinvlu, ma na zɔn hɛ Jiwheyɛwhe to kpɔ, jɔ na ɖe mɛ enɛ lɛ tɔn. Ne ma hɛn ɖagbe wa lɛ na, ɖagbe le wa na agun lɔ. Ne ma hɛn ɖagbe le wa na agun lɔ. Ye na kplɔn mɛ susu do mɔ. Wɛ zɔn mi do nɔ salu nusu do ye. Ehe ɖe na ze wa lɔ wɛ na kpan biɔ paradis mɛ. Ye na sɛn jɔ lokpo akan, wɛ zɔn ze lɛ kpedo nu yi mɔ. Ɖɔɖayi, ɖɔshɛ, odrɔ, avase. Eyin Lɛgba yi amiɔn do bla, ye nɔ yi aɖusi do nɔ tun i. Aci lɔ nɔ tun nya wɛ. Ko se nɛ ba yi gbɔn. Ye nɔ tun aci Lɛgba tɔn do vovo. Wɛ yin ɖɛ alɔkpa kpa ɖe nɔ xixo bɔ mi nɔ mi mɔ enɛ lɛ. Bɔ mi lɛ nɔ nu ɖɔ de ko. Ehe ɔ wa na do xo avun hɛ ayihɔn wɛ. Bɔ na ɖe do mɛ. Ne bla gbɔn aɖusi, mi nɔ tun gbɔn amiɔn. E bla gbɔn mɛ, na tun gbɔn aɖusi. E ma ɖo, ayihɔn ma ɖo wlɔn do agblɔ nukɔn. E nɔ ta kiti nɛ wɛ. Nɔ kpe ta do nɛ. Wɛ zɔn bɔ jɔ lokpo akan wɛ nɔ sɛn to mɛ. E mi le vo wa to le vo dlan hɛn o ma mɔ jijɔ ta gbɔn kpɔn ka tɔn ayigba ji. E na sru bo bɛ ɖu hwla susu. E na hɛn nu cikɔ nɛ ɖe. Nya nyɔ ɖe mi ma sɛn jɔ lokpo akan ma ɖo na nu e mɛ. Ɖo xia ɖe ta gbɔngbɔn e nɔ mɔ jɔ lokpo akan. Ni vo ma ɖo na gɔ na. E ni vo gɔ na a hɛn nu gble do ɖe we go. Hébreux 6, verset 13. Genèse 24, verset 60. Na hwenu na Jiwheyɛwhe do kpa na Ablaham, le e ma mɔ mɛhe hu i nado yi do xwle, e yi eɖe do xwle. Hwenu e do kpagbe na Ablaham, e wa kpɔn godo aɖusi amiɔn. Mɛ e klo hugan ɖe ma tin. Ɖo to ayigba ji, mɛ e klo hugan mɛ wɛ e do nɔ xwle. Ni mi nɔ jɔ kpɔ to Mawu Mawu ɖe lɔ to nuvɔ kɔn. E jɔ ye ɖe, e na yi vi lɔ sin gbɛzan fu. Yesu mɛ wo ɖe Mawu Mawu ke mɛ nɔ ylɔ Mawu gbɔn. Wala ni ma ylɔ ba to sin kɔ ya fɔn gbe. Nusinsiɛn lɔ e o siɛn gbawu bo tli gbawu. Yan to ɖɔ a, jɔ ka mɔ be nugbo ɖɔ n te ma. Àwọn ɖe Mawu ɖie, ɖe Mawu ɖie, ɖe Mawu ɖie. Wɛ zɔn yin ɖɔ vi lɛ te yɔ nyi ɖe ɖa yɛ nɔ, a mɔ e pɔn to. E na mɛ can do mɔ to mɛ. E na yi gigo lɔ sɛ sɔn si. Pataki to yɛwhenɔ lɛ sin gbe, e ɖo na cɔ yeɖe bo na yɛ ni sɛ sɔn vi lɛ sin nu mɛ. E ma hɛn ɖagbe ɖe wa. Nu e mɔ mɛxo lɛ ɖiɖɔ wɛ. Wɛ e nɔ jɛ ji. E ma mɔ mɛ klo hugan nado xwle, e yi eɖe titi do xwle hlan Ablaham. Wɛ zɔn bɔ ye do yi do basi otɔ yisenɔ lɛ kpo tɔn, e yi eɖe titi do xwle hlan ɖɔ e ma yin ɖagbe wɛ ya, emi na do nɛ kaka. E ma yin gigo wɛ, emi na nɛ tlan, e ma yin yɛyi wɛ, emi na gɔ biɔ yɛyi mɛ. Bɔ yinkɔ etɔn e na do nɔ ylɔ Jiwheyɛwhe. Jiwheyɛwhe Ablaham tɔn. Le sɔ klo gan mɔ. Mi tɛnkpɔn, mi ni ɖe zɛgɛlɛ sɛ, bo tɛ do jɔ lokpo akan go, bo bɛ zɔnlin lɔ to egbe. Bo ylɔ jɔ de kɔn, jɔ na gɔ nɔ. Genèse 24, verset 60. Ye sɔ dona Lebeka, bo ɖɔ hlan ɛ ɖɔ mɔ, vi nyɔnu mitɔn nyi onɔ 1500 lɛ tɔn ɖe, bo gbɔ okun towe ni tindo hɔngbo mɛhe gbɛwanna lɛ tɔn. Donc, ɖagbe biɔ xwe lɔ gbe. Jijɔxo wa, yɛyi wa, huhlɔn e wa, jigba e wa. Na to fi din, Izaaki mɛ biɔ nɛ mi te kpɛɖe kpɛɖe jɛ yin nɛ. Oklunɔ ma sudo. To Oklunɔ ma do sudo mɛ, mi to Rebeka mɔ, ehe na wa nyi asi na Izaaki din, bɔ e na do ɖe Jakɔbu tɔn, ehe mɛ otɔ wiawe lɛ na tɔn jɛ gbangba wa, he nyi Izlaɛli. Ɖagbe biɔ xwe lɔ gbe. Jijɔxo e biɔ xwe lɔ gbe. Nu ɖagbe e wa. Na avɔ ɖokpo akan he Ablaham sɛkpɔ na do san lɔ, bɔ Jiwheyɛwhe do mɔ ɖɔ mɔ, nu e mi ɖɔ nɛ lɔ e sɛkpɔ lɔ, ye do nɛ blebute kaka jɛ oɖa godo tɔn kabla afɔkpa xomɛ. E lɛ zun dona, kɔɖoji dona tɔn to te. Wɛ zɔn ɖɔ mɔ, ayigba ɖe to nyinɔ kpo win kpo vi wɛ mi na na ye. Ayigba ɖe tɛ nɔ fi ayigba mu na gbɔn lɛ wɛ. Dona ma gbɔ sɔn ayigba lɔ ji nɛ. Fɛnɛ wɛ pétrole do ɖaxo ɖaxo lɛ te. Oyovo ylɔ ɖɔ mɔ or noir, noir lɔ kpakpa lɛ. E gɔ ayigba lɔ ji. Ose akwɛ gege lɛ, jasper lɛ, bdellium lɛ. Ose ma sɔgan mɔ to Afrika sin ayigba ji lɛ, bo nyi ose akwɛ gege lɛ kplɔ kpɔ to dɔn. Gbɔn tonumase dali, Arabu lɛ can lɛ yi sɔn ye si. Ṣugba alɛnu ɖe basi Ablaham lɔ, e gbɛ kpo to te kaka jɛ egbe, bo nyi alɛnu magble magble ɖe. E ma sɔgan gble. Nyɛ tɛ wutu, e ɖibu si Jiwheyɛwhe, bo wa nu he ɖɔ lɛ. Jiwheyɛwhe biɔ mɛ, bo ɖu axɔlu to ji, bo ɖu gan to ji, bo kpasha ni gan to ji. Acte 3, verset 25. Mi wɛ ovi yɛwhegan lɛ tɔn, kpoɖɔ alɛnu he Jiwheyɛwhe xo kpo otɔ mitɔn lɛ kpo tɔn. E to ɖiɖɔ na Ablaham ɖɔ mɔ, to okun towe mɛ wɛ ye na do na hɛnnu ayihɔn tɔn lɛ kpo te. To okun tɔn mɛ to egbe, eyin ye xo ɖɛ kaka bɔ e ma ylɔ nyikɔ enɛ do ji we, e wɛ kpo te go. E ma yin ni bɔ mɛ na ɖɔ mɔ emi yɛwhe kabi yɛwhegan ɖe, bo ma ɖɔ Jiwheyɛwhe Ablaham tɔn, ye na mɔ ɖɔ kaka ayihɔn do fo. Na wɛ kpɔn amɔ Jiwheyɛwhe to egbe, ye yi do basi otɔ akɔta 12 lɛ kpo tɔn. Wɛ kpo ye na ɖo ni kpekpe ayi to fi ɖe kpekpe, a se Jiwheyɛwhe Ablaham tɔn. Ni mɛ mɔ fi mɔ ylɔ to agun ɖe mɛ, ni mɛ yɔn ɖe mi ɖo na ylɔ. Ni ma ylɔ wɛ kpo te go nɛ. Na wɔ wɛ xukan lɔ, okan xoxo lɔ go ye ɖo na gbɛn do wɔ wɛ nɛ. Bɔ ye na gbɛn do e go jan wɛ. Bɔ na gbɛn do e go jan wɛ, ye ɖo na gbɛn do e go jan wɛ jan wɛ. Na wɔ wɛ Jiwheyɛwhe basi alɛnu maɖokpodo lɔ xɛ. Galates 3, verset 8. Owe wiwe, mi mɔ do nukɔn ɖɔ Jiwheyɛwhe na su wɛ na kosi lɛ gbɔn yise dali, ɖɔ yɛwhexo wɛnɖagbe lɔ tɔn jɛ nukɔn hlan Ablaham ɖɔ mɔ, gbɔn dewe wɛ akɔta lɛ kpo na mɔ dona te. Ɖagbe ɖagbe. Ye ɖe sɔn kosi sin alɔ ji bo ylɔ ɛ sɔn otɔ etɔn sin xwegbe, ohunsɛntɔ sin xwegbe, bo ɖiɔ ɛ, bo gba flo lɛ sɛ sɔn agbaza go nɛ, bo bɛ xia nylankan lɛ sɛ, bo gɔ ya bo jlɔ ɛ do te, bo tɛn kpɔn, bo sɔ xwle kpɔn gbɔn nu susu alɔkpa alɔkpa mɛ, bo mɔ ɖɔ e nɔte. Bɔ nukɔn tɔn ma sɔ jlo ne to ayigba ji, hugan ehe Jiwheyɛwhe to ɖiɖɔ nɛ, e ɖu axɔlu to nu lɛ kpo ji. Bɔ ye ze xia lɔ do e go. Bɔ to egbe, nukun ɖagbe kɛɖɛ mɛ wɛ ye gɔ ɛ biɔ. Wo sin ali mɛ kpo to ɖo to egbe. Proverbes 25, verset 25. Ɖi osin mimiɔn na ayixa he ovɛ to xuxu, mɔ wɛ wɛnɖagbe sɔn aga te. E yi ogbe lɔ bo yi gbe Jiwheyɛwhe tɔn zan. Ɖi osin mimiɔn, osin ago, he nɔ na jijɔxo agbaza. Hwenu a zɔn hwe kpɛɖe bɔ nu cikɔ na we bɔ ze osin mimiɔn ago na we, bɔ e sin ɖevo do cɔ ɛ, bɔ e biɔ xo towe mɛ ɖiɖe nɔ miɔn lo. Ye hɛn Ablaham sin gbɛtɔ lɛ kpo miɔn. Bo gbɔ mɛɖe kpekpe ɖe sɔ sɛkpɔ ɛ lɛ, bɔ sɔgan ylɔ nyikɔ tɔn do e go lɛ, ye hɛn kpo lɛ kpo miɔn, ye gɔ ɛ biɔ jɔmiɔn maɖokpodo mɛ. Ye sɔgan ɖu ale maɖokpodo. Wɛ zɔn bɔ welevo ɖɔ ɖɔ mɛɖe kpekpe ma mɔ nyikɔ etɔn bɔ ye kan do owe ogbɛ tɔn mɛ, ye ze ɔ blebute kaka yi dɛn na miɔn mɛ. Apocalypse chapitre 20, verset 15. Wlan yin ce, wlan yin ce, azɔn wɛ yin mɔ. Azɔn wɛ Ablaham basi kaka bɔ ye do kan nyikɔ etɔn. Bɔ to egbe nyikɔ etɔn do biɔ owe ogbɛ tɔn mɛ. Mɛɖe kpekpe he ye ma mɔ nyi winwlan do owe ogbɛ tɔn mɛ, ye dɔn ɛ dlan biɔ miɔn xixla mɛ. Mɛɖe kpekpe ma mɔ nyikɔ etɔn ye kan do owe ogbɛ tɔn mɛ, ye ze wɛ tɛ, ye ze kaka yi dlan ozo maɖokpodo mɛ. Jɔ ɖi kɛ yin mɔ na mlo. Wɛ zɔn mi ɖɔ na Klisti lɛ ni bayi ɖi Ablaham, bo nɔ Ablaham sin alɔ ji, na mi do sɔgan ɖu ale dona tɔn. Hwenu ɖe mi wa gɔ biɔ wefɔ godo tɔn lɛ mɛ, Bɔ hwenu e Ablaham se tonuvɔ na Jiwheyɛwhe, bɔ e ze xixa ɔ do e go, mɛ he su adɔ na to xwe tɔn gbe lɛ to hɛnnu mɛ tɔn, akɔta ɖe mɛ e tɔn sɔn, to hɛnnu mɛ tɔn lɛ mɛ, e hun adɔ na mɛ kpata complet. Bɔ e jɛ vi ji. Bɔ e wa ɖɔ hlan Ablaham ɖɔ mɛ le ji vi, Milka e ji vi. Wɔ ɖe ma ji vi kpɔn, bɔ ɖagbe biɔ xwe lɔ gbe, ɖagbe biɔ hwɛndo lɔ lɛ kpo mɛ. Bɔ hwɛndo gbɛ, e hwɛndo etɔn ɖe mɛ e ɖe etɔn sɔn lɔ kpo lɛ kpo wa lɛ zun hwɛndo jɔmiɔnnɔ. Jɔmiɔn na biɔ xwe lɛ kpo gbe. Tonusese e kpɔn te hugan avɔsisan. Etɛ jɛ mi ni bayi ni? Mi ni hɛn jɔ lɛ kpɔ, ma sɔ nɔ ogbɛ ɖe kpekpe mɛ blo. Hugan ɖɔ mɔ, ogbɛ to ogbɛ mitɔn yin ɖɔ mi ni sɛkpɔ Jiwheyɛwhe. Amɔ he gbɛ, bɔ e na nɔ zɔn bo na wa azan mɛ, bo na gbɔn fi, bo na se ɖo ɖe ji, bo na sɔ ɖe ɖɛ, enɛ ma yin mitɔn. Mitɔn yin ɖɔ mi ni zɔn taɖi Ablaham. Jijɔ ni kɔn do toɖomɛtɔ mitɔn lɛ kpo ji.